A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aya pakatunduga tutulan naso tutulan ko kia perang Anas bin Nadr radhiyallahu an. Si sagiang kay ni nakisusurat yan, sagiang ni na fadailul a'mal. Pembuti ang tanong. So Anas bin Nadr radhiyallahu an naisas kanian ko mga saba ada makaunot ko kia tidosi sa Badr. Na tanto neno to minimbuko to o Anas bin Nadr. Ang kuto adanian kapakapad ko paganay agu tanto miyakwa apuringana akia tido pantag si iku Islam. Miyasingan niya na makakwas kanian sa ukit katapalin yan. Ukia tido si isa Badr. Nada pangatoy akia penayon niyan. Nasukia tido sa Uhud na miya taling umako miya katunduga ragun. Minut kanian ko mga sundaro o agama at tantos kaniya na pagkabubaya. So mga Muslim na makatataban minsan pantantos sira na kadadauban na sabab ko kiaribat o sabad na manatiyaban na sa mga Muslim. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyaguan niyan sa 50 pamamana at tumitikay si iku may tualalan ang matatago ko uryaniran. Kauba sira na kapanguryani o kikukuda ko mga riduiran. Na aya panduan niyang kiran na disiran ro magawa taman sa dama kaumakiran asuguan niyan. Ugaid na so kia ilairan sa miya kataban sa mga Muslim agu sa mga ridway na miya lagwipan. Na inawaan niran so titindagan niran sa parateran sa miya pasadsukat tidawa saya masa nakatuban na so amirang giyang kutua jamaat so uluan sa giyang kutua jamaat inasay no Nabi sallallahu alaihi wasallam na piya na maranian karna niyan sa giyang kutua mga tao niyan taman sa pitiro yang kiran so panduan no Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitiro yang kiran adisira ro magawa sa giyang kutua kakad na niran ugay na da masapulo apadiran amirat tiyayon sa aya dawairan na so panduan no Nabi sallallahu alaihi wasallam na si ibu sa giyang kutua mas akat tidawa itu atigi na panduan no Nabi na si ibu ko masaw kat tidawa iti dawairan na buong padagiyang kay ni na masagya pakataban. So kilayaw na giyang kutua mga tao kikukuda mga ridway uwagama sa miya kanipis sutaw sang kutua may tualalan na inalilitiran na miya tagliran ang makaukitsiran na siya gumbaaniran so urian o mga Muslim ang matatambang si iku katuban kapamagagaw o katuban si isang kaiyak kaya sagalairan na so Anas radiyallahu an na milay niyan so Sa'ad bin Ma'ad radiyallahu an as sumiyagad ko kasasanguran niyan na lialisiyans kaniyan. Hayat tigyan Sa'ad anda katigyan na isu ibatat tigyan ako Allah subhanahu wa ta'ala kapag kubawa kandan so kamutos surga apapagapuhan sa palawa Uhud. Oriano to na suminimburs kanyan ko kakapalan ko mga ridway na piyakat tuman yan nun so kamamamairon katagasya na mama taman sa runs kanyan din miyaprang si iku orianang ko to akia tidawa na subang kay niyan na miya tuon at tanto akia rakunan agu miya seteped taman sa ayabu miya kakilalaw na sububay niyan ayabu amini tuosyanon na supuro o mga kamarian na di maminos sa 80 pali pun sa pana agu pedang miya bilang matatagu o lawas o Anas bin Nadr radhiyallahu an. So mga tao agi marumasay salalan ko Allah magi-ikhlas siran si iku Allah agu mananaguntaman na pagkataaman niran so kapiyo surga ukatataguiran pan sa dunia si iku masa katataguiran sa dunia na pagkataaman niran din so kamis kapiyo surga sa lagi du Anas bin Nadr radhiyallahu an amyabaw niyan so kamot o surga gitu isabab mga pagariya pupunaguntaman ng tano agyang kanina lambo o kawiyaguyag tano
asap kesurutan tano ko mga simba si ikwallah na di tano di inggulalan. So mga sahaba ridwanullahi alaihim na aya kining gulalan ni ran si ikwagama na kapagurad-urad antay kalaanon kang galubak si ikwagama. Kautua so Anas bin Nadr na miya padsika niyang pan si iku sahaba miya singan niya nagyang kutua ka perang. Surga miya singan niya so surga ang gulalan sa gyang kutua ka perang yan. Ini sendit yan nagyang kutua dan niya nakapagati na kumiyaw na agad tidawa na piluban niya sa kiti katapaliron. Api atano siran di kerepang na panaguntaman ang tano iso sabud kaproma sa isi ikwagama na di tano di minggulalan